Helo, a croeso cynnes I chi a diolch am ymuno hefo ni efo darllediad Facebook byw gan Busnes Arts Llandrillo Menai. So sesiwn am brentisiaethau ydy hwn ac am yr hanner awr I awr nesa, da ni am egluro chydig wrthoch chi amdan be ydy prentisiaeth, ym mha feysydd gallwch chi wneud prentisiaeth, yn y gobaith y byddwch chi ar ôl hynny yn gweld pam y dylech chi ddewis prentisiaeth fel y dewis nesa, I chi ennill cymwysterau, cael hyfforddiant o safon uchel ac I chi weld fod hynny yn fodd I chi gymryd y cam cyntaf go iawn ar eich siwrne yn eich gyrfa a'ch byd gwaith. So mae'r fformat ni bore yma mynd I fod ar ffurf sgwrs a mae yna gyfle I chi ofyn cwestiynau a sy'n ni'n annog chi wneud hynny. Mae Claire sydd yn goruchwylio y sgwrs yn mynd I fod yn cadw golwg ar y cwestiynau a nhw'n I ddod â hynny I fewn yn ystod y sgwrs. So'n cymryd rhan yn y sgwrs, mae gennym ni wahanol bobl o Busnes Arts Llandrillo Menai sydd yn ymwneud hefo darparu prentisiaethau a maen nhw'n mynd I sôn chydig am eu profiadau personol nhw o ddarparu'r prentisiaethau a be mae hynny'n I olygu iddyn nhw. So, Rhianwen dwi a dwi'n gweithio I Busnes Arts Llandrillo Menai a mae hwn yn rhan o grŵp Llandrillo Menai a dyn ni'n gyfrifol amdan gynnig prentisiaethau a hyfforddiant I fusnesau. Wel, mae grŵp Llandrillo Menai hefyd yn cynnwys Coleg Llandrillo, Coleg Menai a Choleg Meirion Dwyfor, a falle bod chi yn gyfarwydd efo un neu fwy o'r sefydliadau hynny. So, ar ôl I chi sefyll eich tygau yn 16 oed, mae bobl ifanc efo nifer o ddewisiadau I wneud efo camau nesaf I wneud efo'u haddysg nhw a'i gyrfa nhw. A mae prentisiaeth yn un o'r dewisiadau hynny sy'n agored I bobl ifanc yn y cyfnod yma ac sydd o bosib yn gweddu'n well I rheini sydd yn dysgu'n well mewn sefyllfa mwy ymarferol neu amgylchedd gwaith. Ac wrth gwrs, dyn ni'n gwybod ydy pawb ddim yn dysgu'n yr un ffordd a mae pawb efo doniau gwahanol a mae prentisiaeth yn un ffordd I bobl allu serenu yn i'w gyrfa a'i haddysg. So pan ydych chi'n dewis prentisiaeth, mi fyddwch chi'n cael eich cyflogi mewn swydd go iawn ac mae hynny am o leia 16 awr yr wythnos ac mi fyddwch chi'n cael eich talu o leiaf y lleiafswm cyflog cenedlaethol. Yn 16 oed I brentis, mae hynny yn 4.15 ceiniog yr awr, ond mae prentisiaid sydd yn hŷn, dipyn bach yn hŷn, hynny ydi, os dyn nhw dros 19 oed, mae nhw mond yn cael eu talu hynny am y flwyddyn gyntaf ac wedyn yn yr ail ac unrhyw flwyddyn ar ôl hynny, mae nhw'n gorfod cael eu talu y lleiafswm cyflog cenedlaethol am eu hoed. Mae yna rei cyflogwyr yn talu mwy na hynny, ond mae hynny rhwng y prentis a'i gyflogwr. Ond mae yna werth gwahanol I brentisiaeth a mae hynny'n dod o'r dysgu ychwanegol mae rhywun yn gael. Yn ystod prentisiaeth, mae prentis yn ennill fframwaith o gymwysterau sy'n cynnwys cymhwyster sy'n cael ei gydnabod yn genedlaethol ar lefel y brentisiaeth ac mae yna unrhyw gymhwyster arall sy'n rhan o'r fframwaith ar gyfer y brentisiaeth benodol honno. A mae hynny'n gallu cynnwys cymhwysterau sy'n benodol i'r alwedigaeth benodol a falle pethau fatha llythrennedd, rhifedd a llythrennedd digidol. So fel ynddo, mae'n fframwaith o y gymhwysterau, dim jyst un cymhwyster. Ond hefyd mae yna werth i'r addysg yna sydd ddim yn cael ei achredu a dim cymhwyster, sef yr addysg mae rhywun yn gael a'r dysgu mae rhywun yn gael pan ydych chi'n gweithio. Pethau fatha agwedd at waith, profiad, aeddfedrwydd a disgyblaeth sy'n dod ac yn cael ei meithrin drwy bod chi yn cymryd cyfrifoldeb wrth gymryd swydd go iawn. Allwch chi wneud prentisiaeth ar lefel 2 I fyny at lefel 5 a mi allwch chi hyd yn oed wneud prentisiaeth gradd mewn rhai meysydd galwedigaethol. A mae rhai ni gyd am ddim yng Nghymru ac wedyn mi allech chi gwblhau gradd drwy brentisiaeth heb I chi orfod talu na chymryd benthyciad myfyriwr ag ati. Ac wrth wneud, da chi'n cael yr holl brofiad gwaith yna sydd yn, da chi'n ennill trwy gyfnod y brentisiaeth a hefyd da chi'n ennill cyflog wrth I chi ddysgu.
Felly, yn y munud, dwi'n mynd i ofyn i'r bobl eraill da chi'n ei weld ar y sgrin, ddeud dipyn bach amdano y prentisiaethau maen nhw'n ymwneud â nhw, felly sa'n ni'n jyst yn trio cadw'r sgwrs i lifo'n reit llyfn. Dwi wedi sôn, warning i chi fanna, plis byddwch yn barod i fi alwch enwau chi, dwi'n siŵr pa drefn dwi'n mynd i fynd. A mae'n gyfle chi plis, os ydych chi efo unrhyw gwestiwn i ofyn, gofynnwch gwestiynau, bydd Clare hefyd sydd yn rhan o'r cefndir y sgwrs yma yn cadw golwg ar hynny ac hi sy'n cadw ni mewn trefn. I ddweud y gwir yn onest, Clare, di'r unig un sy'n gwybod yn iawn be mae'n neud yma da ni gyd yn ddim yn siŵr iawn o'r pethau fan hyn, so fel sy'n ni'n deud yn Saesneg, bear with. Reit ta, so wnawn ni sôn yn fwy penodol am brentisiaethau mewn meysydd penodol. A falle wnawn ni gychwyn Beth sy'n ni'n cychwyn i ddechrau hefo gofal plant a gofyn i Wendy ddeud dipyn bach amdano y prentisiaethau mae hi yn ymwneud â nhw. So cofio bod y feicroffon di ar mute, Wendy. Diolch Rhianwen. Wendy Lloyd Williams ydw i a dwi'n arweinydd tîm i Business At yn grŵp Llanfyllomennau. Da ni yn cynnig cyrsia a draws Môn, Gwynedd, Conwy a Dinbych. Mae yna staff yn bob ardal i'ch cefnogi chi yn beth bynnag cwrs da chi'n cynnig. Da ni'n cynnig cyrsia yn gofal plant, iechyd a gofal, plant a phobl ifanc i bobl sy'n gweithio mewn cartrefi plant. Da ni yn cynnig cefnogi dysgu ac addysgu yn y gweithle, a da ni'n cynnig hefyd cwrs chwarae. Mae yr un gofal plant yn ar gael i chi o lefel 2, 3, 4 a 5, a'r un iechyd a gofal plant a phobl ifanc yn 2, 3, 4 a 5, a mae'r 2 gwrs arall yn lefel 2 a lefel 3. Rydyn yn cynnig cefnogaeth i chi sydd yn 1-1 os dyna beth ydych chi eisiau, a hefyd mae gennym ni dosbarthiadau nos lle ydych chi'n gallu dod i fewn i'r coleg, ond ar hyn o bryd da ni dal i gynnig dosbarthiadau nos dros platforms fel Zoom neu Hangouts, so mae'r dysgwyr dal i elwa o gweld ni a dysgu. Da ni hefyd yn cynnig sesiynau 1-1 sy'n siwtio chi yn yr amser sy'n siwtio chi weithio o gwmpas pobl ifanc a pobl hŷn. Dim llawer o faint di'ch oed chi os mae gennych chi ddiddordeb mewn wneud gofal plant o unrhyw faes sy'n iawn i gofal plant, dewch ata ni a fydden ni gweithio o'ch gwmpas chi. Diolch. So nes ti ddeud yma, Wendy, so mae pobl ifanc yn gallu ymuno syth yr ysgol hefo y ffrwd yma? Dyn nhw'n gallu ymuno'n 16? Yn 16 yn cychwyn efo ni i wneud lefel 2, oherwydd mae rhaid datblygu'r sgiliau a gwybodaeth am y maes cyn mynd i lefel 3, ond mae yna groeso i pobl ddod yn syth o'r ysgol yn 16 os maen nhw'n ffansi y maes yma neu eisiau rhoi trai arni. Ond nes ti hefyd ddeud bod pobl hŷn na hynny yn gallu cychwyn ar brentisiaeth yn y maes yma. Oes neu gyfyngiad oed o gwbl? Os maen nhw'n dod i fewn ar lefel 3, mae eisiau nhw fod yn 18 oed, ac os maen nhw'n dod i fewn i iechyd a gofal mewn cartrefi plant, mae rhaid nhw fod ar lefel 5, mae rhaid nhw fod yn 19 y drosodd. Ie. So mae'n eitha hyblyg felly, a diolch yn cadw neb allan, mae yna agored i unrhyw un ymuno hefo'r ffrwd yna sydd yn beth reit braf. So sut mae pethau wedi bod yn ystod y misoedd dwytha yma, yn ystod y cyfnod clo yma ac ati? Os ti'n sôn dipyn bach amdan Zoom a Hangouts o bethau fel hyn, mae hynna wedi dod yn eirfa ail natur i ni erbyn wan. Mae'r ddarpariaeth yn edrych ar hyn o bryd? Da ni yn brysur, rhaid fi ddweud, a da ni dal i cymeru pobl ymlaen, dal i enrolio pobl. Mae dysgwyr sgynnon ni yn barod, yn ymuno, mae gen i galendar bob wsnos, mae pobl yn dod i weld i dros Zoom unai bob wsnos, bob pythefnos, nes mae'n swtio nhw bod nhw eisiau bob mis, mae hynna'n ffain, ond y peth ydy bod nhw yn ymuno yn gyston. Dwi'n gweld pobl ella mwy aml na goni cynt, mae'n gweithio'n dda, cos dwi'n gweithio o gwmpas oriau y dysgwr, so os maen nhw eisiau bod yn neud rhywbeth gyntaf, rhoi plant i gwely, dwi'n dweud bod ni'n gorfod wneud hyn, ond da ni'n gallu bod yn hyblyg, a mae pobl yn licio y ffordd newydd ma o weithio. Ie, mae wedi golygu bod pawb yn newid i ffordd ac yn cydio mewn technoleg mewn ffordd wahanol, ond hefyd mae jyst
Mae pob peth di mynd yn hyblyg yn dod, dyna di peth, a mae'n neis rili mewn ffordd bod o'n gallu siwtio rei bobl. Ond mae'n yn bwysig hefyd, da ni yn dyna i gefnogi rheini wrach sydd yn ffeindio un anoddach, achos mae amgylchiadau pawb yn wahanol dydy mewn ffordd. Dwi'n ffeindio cyn i'r lockdown, o gynnu ni dysgwyr oedd yn dweud bod nhw ddim yn defnyddio'r cyfrifiadur ac yn mynnu sgwennu tystiolaeth gwybodaeth, a rwan mae hyn di gwthio pobl i ddysgu rhyw sgil bach arall, dim bach, sgil mowr arall, a maen nhw'n defnyddio lot o wahanol ffyrdd o gysylltu ac i rannu gwybodaeth a tystiolaeth. Ie, mae hynna'n beth braf i glywed, a fel yn dweud, mae o'n neis bod ond mae'n swnio yn rhywbeth sydd yn wahanol iawn i'r ysgol ac wrach i berson ifanc sy'n mond wedi cael profiad o'i haddysg hyd yma mewn ysgol. Mae'r ffordd o astudio prentisiaeth yn gofal plant yn hollol wahanol i be fysa nhw yn yr ysgol yn ddiwendi. Mae'r ffordd yma o ddysgu yn siwtio pawb. Os da chi'n berson sydd yn mwynhau ysgrifennu, mae yna gyfle ysgrifennu. Os da chi'n berson sydd ddim eisiau bod yn y gweithle ac yn gaeth i ddosbarth, mae'n ffordd i fod allan yn y gweithle ac yn cymysgu efo bobl newydd neu ffrindiau newydd fath chi'n dweud yn y cyflwyniad. Ond mae yna ffyrdd eraill o hel tystiolaeth. Os da chi'n dweud bod chi'n dyslexic neu ddim yn mwynhau ysgrifennu neu ddim efo hyder ysgrifennu hyd yn oed, fedra ni weithio gwmpas hynna ac yn arsyllu chi i weld sut fath o sgiliau sgynnoch chi wrth i ni arsyllu, da ni'n cwestiynu i weld beth yw'r gwybodaeth sydd yn tu ôl i'r ymarfer, da ni yn gallu datblygu sgiliau o hyder wrth roed adborth sydd yn cefnogol ac yn helpu bobl step by step. A da ni hefyd yn gallu gweld be mae pobl yn neud yn y gweithle, siarad efo pobl sydd yn cydweithio hefo'r dysgwr, mae nhw hefyd yn gallu rhoi tystiolaeth ar eu cyfar nhw i ddeud pa sgiliau sgynnyn nhw, da ni'n derbyn hynna hefyd, a mae nhw'n cael dangos ffurflen damwain neu rhywbeth ac esbonio be maen nhw wedi gwneud, sut maen nhw wedi gwneud o, pam maen nhw wedi gwneud o, mae hynna'n cyfri fel tystiolaeth hefyd sydd yn sgoi gorau sgwennu am hynna i gyd. Ie, so mae'n eang ofnadwy. O, dwi am sylw wan te at sector arall sydd wedi cael lot fawr o sylw yn ystod yr hen gyfnod clo ma da ni yno fo ac i wneud efo Covid, sef iechyd a gofal. A dwi'n meddwl bod yna lot o raglenni wedi bod ar y teledu yn rhoid rhipolwg na da ni'n wedi cael o blaen ar y sector yma. A dwi'n ofyn, Enid, neu dipyn bach amdan y ffrydiau addysgu sydd ar gael yn faes di? Enid Williams ydw i'n reolwr maes rhaglen iechyd a gofal. Rydym yn darparu cefnogaeth i staff gofal ar draws y 4 sir. Mae'r rhaglenni prentisiaethau yn cynnig cymwysterau ar lefel 2, 3, 4 a 5. Mae rhaid i'r dysgwyr fod yn gyflogedig am o leiaf 16 awr y wythnos ac yn 18 oed i'r maes yma. Bydda fel arfer yn cefnogi mewn cartrefi henoed neu cefnogi unigolion yn eu cartre. Felly, ein rôl ni yw cefnogi staff gofal i ddatblygu eu gwybodaeth a'i sgiliau i ennill cymwyster fel y bont yn gallu cofrestru gyda'r gofal cymdeithasol Cymru. Mae gennym llawer o ddysgwyr sydd wedi cychwyn hefo ni ar lefel 2 a wedi llwyddo ac wedyn wedi datblygu yn y swydd, cael mwy o reolaeth ac wedi mynd ymlaen i lefel 3 ac wedyn wedi llwyddo. Ac mewn ychydig o flynyddoedd yn dod yn ôl atan ni wedi cael swydd rheolwr yn y maes ac yn gwneud y lefel 5. Mae sector gofal wedi dod yn amlwg iawn yn y cyfnod yma am ei gwaith da, a dwi'n siŵr y bydd unigolion yn edrych ar y maes gofal fel gyrfa o hyn ymlaen. A fel mae Wendy wedi sôn, mae pethau wedi symud ymlaen yn y cyfnod yma, lle mae dysgu wedi bod ar-lein trwy Google Hangout ac yn y blaen. Ac y dysgwyr wedi elwa hefyd o ddatblygu nid yn unig ei sgiliau, ond ei sgiliau i ddefnyddio y sgiliau technegol lle. Wedyn mae o wedi bod yn gyfnod lle ni wedi symud ymlaen bod pethau wedi bod yn heriol. Ie, a dwi'n gwybod da chi wedi bod yn brysur iawn achos eto yn y sector iechyd a gofal mae y prentisiaid sgynna ni yn hyfforddi fan ni ar hyn o bryd. Mae nhw'n dal i weithio'n ofnadwy o galed yn dydyn yn y cyfnod yma. Yndyn, mae rhan fwyaf o'r staff yn gweithio ac hefyd yn gallu ymdopi hefo
cario ymlaen hefo'u cymwyster. Ond da ni wedi bod yn sensitif ac yn ymateb i unigolion yn ôl yr amser sydd ganddyn nhw. Ond mae yr rhan fwyaf wedi gallu symud ymlaen hefo'u cymwysterau hefyd. Ie, a mae'n glod mewn ffordd i'r dysgwyr hynny sy'n gweithio mor galed ac eto'n dal i ffeindio'r amser yna i fod yn gwneud cynnydd hefo'u cymwyster nhw ac wedi symud ymlaen hefyd. So mae'n dweud, dwi'n meddwl bod ni wedi cael cipolwg andros o neis i fewn i'r maes yma sydd wedi bod wrach yn un bobl ddim yn sbio, yn cael ei ddiystyru lot yn y gorffennol, ond dwi'n meddwl bod o wir wedi dod i'r amlwg gwan yn do efo'r misoedd caled yma, da ni wedi bod trwyddyn nhw. Wel, yn bendant, a da ni fel Busnes At wedi medru gwneud fideo bach i ddiolch i'n dysgwyr ni am y holl waith caled maen nhw wedi wneud, a wedi medru gwerthfawrogi y rôl maen nhw'n wneud yn y maes gofal na sydd ddim yn yr ysbytai a pethau. Wedyn maen nhw wedi bod yn ddiolchgar o hynny ac yn gweld bod pobl yn gwerthfawrogi nhw yn fawr iawn. Mae hynna'n neis, mae hynna'n wir, actually, a i'r rhai ohonych chi sydd yn gwylio, mae yna lot o fideos ar yn tudalen Facebook Busnes At Llanrillomennau ni, sydd yn jyst yn rhoi blas gwahanol i ni ar y gwahanol bethau da ni wedi bod yn ymwneud â nhw yn ystod y cyfnod yma, ond mae oes, diolch am atgoffa, Enid, mae'n y fideo andros o neis gan dy dîm di yn dangos y gwaith caled maen nhw'n wneud. So, yn ystod y cyfnod clo yma, wan, dwi'n mynd i droi at Laura wan, mae lot o bobl wedi bod yn cydiad yn y siswn, neu'r clippers torri gwallt ag ati, a wedi bod yn troi llaw at wneud i'w DIY haircuts nhw hunain ar trin gwallt a harddwch adre. Be sydd ti'n ddeithio ni amdan y ffrydiau ti'n ymwneud â nhw? So, Laura, di'n anna fi, fath ydych chi'n ei ddeud. Dwi'n gweithio fel asesor a tiwtor trin gwallt yn Llangefni, a dwi hefyd yn arweinydd tîm ar gyfer harddwch a trin gwallt. So, da ni'n cynnig cymwyster trin gwallt mewn lefel 2, 3 a 4. Da ni hefyd yn cynnig lefel 2 a 3 mewn harddwch, gwynaf a barbro. So, fel arfer mae'r dysgwyr yn dod i fewn at ni i'r coleg unwaith yr wsos i gael dysgu sgiliau ymarferol a maen nhw'n cael mynd i fewn i dosbarthiadau theori hefyd. Hefo'r cymwysterau eraill, maen nhw'n cael eu dysgu yn y gweithla gan dedwch y cyflogwr neu rwy'n sy'n gweithio yna, a mae'n tîm o'n aseswyr ni mynd allan wedyn i gwblhau y gwaith theori. Mae yna opsiwn i'r rhain sydd ddim eisiau dod i coleg i wneud hwnna gan ddysgu o bell hefyd. Fel da ni wedi trafod gyna hefo'r amgylchiadau fel maen nhw ar y funud, da ni wedi bod yn defnyddio lot mwy o Hangouts a Zoom a falle. So mae hynna'n opsiwn da ni'n definitely mynd i symud ymlaen efo rhain sydd ddim yn mynd i ddod i coleg. So bod ni'n gallu gwneud y Hangouts, dach fatha, gawel gwynaf rwy mae hynna'n ei gwahaniaeth ydy. A dysgu nhw'n iawn, gweld sydd maen nhw'n ymdopi fo'r gwaith a mynd ar eu pes nhw lle. Reid mwy o gefnogaeth, os dwi eisiau. Mae'r sgiliau torri gwalliau wedi bod yn bach anoddach wrth wneud adra, lle bod gennym ni models iawn neu bod gennym ni tools iawn, ond mae'r dysgwyr gennym ni wedi bod yn defnyddio be gennym nhw adra lle ac yn gyrru fatha fideos yn ei felly maen nhw'n neis, so da ni'n gallu reid yr adborth yn ôl iddyn nhw fedru symud ymlaen wedyn. Sydd yn beth da, cos, ia, mae'n dibynnu pwy sy'n trio'r sgiliau yma, rili, de. Dwi'n meddwl, mae'n unwaith mae'r sector yn cael agor i siopau trin gwallt i fyny eto. Dwi'n meddwl bydden nhw mor brysur. Mor brysur. Dwi'n meddwl well gen rwy'n fynd i weld hairdresser na dentist i fod yn onast ar y pwynt yma bysa. Judge o rŵt fi, swn i'n rhywun peth, dwi'n meddwl. Wel, dwi'n meddwl, mae pawb yn gwneud y gorau o beth gennyn nhw'n dydi. Mae pawb yr un fath yn y sefyllfa yma. Ond dwi'n meddwl bod yna, ddech chi'n dweud pobl wedi trio'r sgiliau bach matcha di goro ella gwneud pethau hynna'n. So dwi'n meddwl ella bod o'n mynd i wneud pobl ella bod eisiau newid gyrfa neu meddwl, o ia, dwi wedi bod eisiau wneud hyn i roed ar wan di'r siawns i fi wneud o lle. So dwi'n meddwl gawn ni fwy'n holi fel lle. Dwi'n meddwl bod hynna'n wir, rhaid i gwir. Mae'r cyfnod da ni yn mynd trwyddo fo ar y funud yn gwneud i bobl feddwl yn fwy dwys am fan beth yw camau nesaf nhw. Ac o safbwynt pobl ifanc sy'n gwneud y dewisiadau pwysig yna o beth yw'r cam nesaf, neu bobl sydd wedi bod mewn gweithio mewn rhyw yrfa am flynyddoedd wrach yn teimlo rwan, dwi'n wir eisiau gwneud hyn ddim mwy. A dych mae'r gyrfa, mae o'n wbeth really exciting, mae o'n maes really exciting o weithio. Mae'r buzz da chi'n cael o weithio mewn salon. Dych os da chi'n neud o trwy brentisiaeth, da chi'n cychwyn fel o gychwyn yn lle bod chi wedyn yn setlo lawr mewn gweithio ar ôl 2-3 mlynedd o ddysgu lle. So ia, mae o'n amazing o yrfa. Ond maen nhw yn dweud bod bobl
bod pobl ti'n gwallt, y bobl mwy hapus a bodlon i byd yn dydyn, o Meddwl. geithiol. Maen nhw'n cael y cyfle yna i sgwrsio, dwi'n meddwl, a jyst cysylltu gyffredinol, dydy. A ydych chi yn sefydlu fatha perthynas really da efo staff a clients a da ni yn teddi bod yn pobl sydd ddim yn stopio siarad lle, so mae hynna'n really neis, da chi'n dod i nabod pobl gwahanol, mae pobl yn magu hyder wrth wneud o, falle, yn naturiol heb gorfod gael ei gorfodi, lle, so mae pobl yn newid wrth wneud y cyrsia a maen nhw'n eiddfedu mewn ffordd, ac mae yna pwyntiau gwahanol, dim just y trin gwall maen nhw'n ddysgu allan o'r Mae'r hyder yn dod drwy, fel ti'n deud, gorau sgwrsio efo pobl, bod mewn cyfrifoldeb o fod mewn swydd, a hefyd mae jyst meithrin y sgiliau yna a gweld, dwi'n gallu gwneud hyn. Mae'n amazing o deimlad chi, dach pan da ni'n mynd allan i asesu a dach chi'n gweld y dysgwr na yn datblygu neu i fynd am y tro gyntaf, dach chi dda, waw, ti wedi gwneud y really da, mae'n really exciting i ni gallu gweld bod nhw yn datblygu fatha trwy y lefelau gwahanol a bod trio pwysio nhw ymlaen i wneud y lefel nesaf hefyd. So ti'n gweithio yn bennaf yn Llangefni, ond mae'r addysg, mae gennym ni brentisiaid ar hyd a lled Gogledd Cymru. Oes, da ni'n gweithio trwy Môn, Gwynedd, Dimbych, Gogledd Gwynedd a Ynys Môn, lle. So Môn yn Bafan. So fatha ni'n deud gyna, hyn sy'n dysgu o bell, illa bod nhw'n byw, dechrod ochr Dolgella, lle mae'r bell yn ddod i fewn. So mae'r siawns yna iddyn nhw gael dysgu o bell wedyn fydd y hangouts ma'n symud ymlaen o'n i gael o, dechrau mae ddigon hawdd iddyn ni gael nhw i joinio'r theories gyda ni yn y coleg a falle wedyn efo technoleg a falle dyddi yma dydy. Mae hyn yn wir am bob llwybr da ni drafod yn fan hyn heddiw. Does am un ohonyn nhw lle mae rhywun yn gorfod dod i fewn i'r coleg nag oes. Mae rhywun yn gallu ymuno hefo neu gwneud cais am brentisiaeth a hyfforddi yn bymwnnag lle maen nhw'n ffeindio'r gwaith hynny. So dwi am symud wan dipyn bach i gael glywed beth sgyn Louise i ddeud, achos wyt ti'n neud efo lletygarwch a garlwyeth ag ati, a mae hwn eto'n sector sydd wedi bod drwy gyfnod anodd ofnadwy ar y funud. So, dipyn bach amdan y prentisiaethau ti'n ymwneud â nhw. Haia, Louise ydw i, a dwi'n aseswr yn arlwya a lletygarwch, a dwi'n gweithio allan o Llangefni ac yn asesu dros Môn, Gwynedd a Conwy. A da ni'n cynnig gwahanol cwrsiau yn lletygarwch. Da ni'n cynnig coginio, da ni'n cynnig coginio proffesiynol, a mae hwn yn gwrs i rywun sydd efo diddordeb gweithio yn fine dine restaurant, a mae gennym ni cwrs arall coginio sy'n cynhyrchu a coginio, a mae hwn yn gwrs i rywun sydd efo diddordeb i weithio mewn gegin yn ysbyty, neu ysgol, neu cartref, neu caffi. A hefyd mae gennym ni blaen y tŷ, front of house, yn gweithio fatha waiter neu waitress. Mae gennym ni cadw tŷ, front office, os ydych chi'n gweithio mewn derbynfan, gwesty. A mae'r cwrsiau'n dechrau i'r prentisiad o lefel 2, a wedyn mae yna gyfle wedyn i symud i fyny i lefel 3. Sorry, mae'r ci'n cyfad. Ti'n mwyn meddwl, dyna sy'n digwydd efo pethau byw fel hyn, mae yna wastad rhyw gathod, neu cwn, neu plant, neu rhywbeth yn mynd ar draws y sgrin. I gnau o'r meistri, mae'r ci'n cyfad. Diolch bwyd. So, hefo y prentisiaethau, wrach os rhywun yn meddwl ar y meddwl cyntaf yn y cyfnod clo yma fel un, mae bob beth di stopio, ond dydy pethau di stopio chwaith yn y prentisiaethau, wyt ti'n ymwneud â nhw chwaith, na ddo? Na, mae gennym ni lot o dysgwyr sy'n gweithio yn Ysbyty Gwynedd, yn Ysbyty Stanley, mae gennym ni pobl sy'n gweithio yn cartrefi gofal, a maen nhw dal i chwilio am staff ar hyn o bryd, a maen nhw wedi bod yn gofyn os oes gennym ni adnabod o rhywun sy'n eisiau gwneud prentisiaeth. Mae hynny'n obeithiol, achos eto pan mae rhywun yn ymgymryd â prentisiaeth, fel ni'n dweud, maen nhw mewn gwaith go iawn, dydy. So mae bob sector da ni sôn amdan yn fan hyn bore yma, maen nhw yn sectorau ofnadwy o bwysig, a fydd yna wastad, mae pawb eisiau bita, does? Mae pawb eisiau rhywun i gwcio bwyd iddyn nhw, a pan ddaw y cyfnod neu pan maen nhw'n gallu mynd allan i le bita i gael pryd o fwyd, mae pobl wastad yn licio wneud hynny. Fan dweud, mae pobl wastad eisiau rhywun i edrych ar eu holen nhw, edrych ar ôl eu plant nhw, tar eu gwalliau nhw, hyn i gyd. So mae yna lot o bethau positif iawn yn y prentisiaethau dyn ni sôn amdan yn fan hyn yn does bore yma.
A mae pobl yn gallu cychwyn efo prentisiaeth yn y maes o ti'n ymwneud efo, eto yn syth bein o'r ysgol yn dyn? Syth bein o'r ysgol. Mae rhai llefydd, dwi'n meddwl bod ysbyty Gwynedd, da chi'n gorfod bod yn 18 i weithio yn y gegin, trwy beth sy'n cydwalyd ar ei gyd, ond mae lot o llefydd yn cymryd o 16. Ie, so mae yn, a swn i'n awgrymu rili i unrhyw berson ifanc sydd yn ystyried prentisiaeth, os ydyn nhw'n gweithio hefo cyflogwr yn barod wrach mewn job disadwn neu beth neu maen nhw wedi bod a maen nhw wedi ddordeb, mae'n werth iddyn nhw ddechrau meddwl a trafod hynny. Unwaith mae rhywun yn gwybod beth di prentisiaeth, mae'n haws iddyn nhw gael y sgwrs yna hefo'u cyflogwr hefyd yn dydy, neu mynd i ofyn gynnau ffansi bod yn brentis, sa'ch chi'n licio cymryd ymlaen fel brentis a hyn i gyd, so mae gwybodaeth yna yn help dydy, rili. A dyn, da ni'n sôn amdan technoleg a defnyddio cyfryngau gwahanol a felly fan hyn. Dwi am ofyn i Glenda wan sôn dipyn bach amdan yr prentisiaethau mae hi'n ymwneud â nhw. So, swn i'n cymryd bod pawb sy'n gwneud gweinyddu busnes a rheolaeth a phethau fel hyn, yn chwip am ddefnyddio technoleg fel hyn. Fysa ti'n dweud bod hynna wir, Glenda? Os dwi'n ateb yn onest, nac di. Mae yna rei bobl yn stryglo efo technoleg yn gweinyddiaeth busnes a'r cwsmeriaid gwasanaeth fyd. Ond da ni wedi dod i arfer wan dros yr misoedd ma, da ni wedi bod yn lockdown. Glenda dwi, a dwi'n aseswr i'r busnes a reolaeth. Dwi'n gweithio allan o'r Rosonsea, o gynnon ni tîm o dîm sy'n gweithio o Fangor hefyd. So, da ni'n cyfro Môn, Gwynedd, Gonwy, Dimbych, a da ni'n mynd allan i Wrexham fyd. A weithio, wedig yr Sbyty, Meilyr a ffordd na, cwpini fela. So, da ni'n cyfro lefel 2 i 4 mewn busnes, a lefel 2 i 3 mewn gwasanaeth cwsmeriaid. Mae yna tîm go lew o'n ni, 15 o'n ni, so mae yna dipyn o'n ni mynd round i gweld pawb. A na ni'n neud o mewn dwyieithog, so os mae yna unrhyw person eisiau neud o mewn dwyieithog, mae yna dipyn o'n ni yn neud o'r ddau. Da ni'n dysgu reolaeth o busnes dio heddiw dydy bore yma, so busnes ar gwasanaeth cwsmeriad da ni'n neud. Ti'n dechrau o 16 i fyny, syth o'r ysgol, i wneud lefel 2. Fasa ni hi well i gweld chdi to 19, 20, fath fel la, i wneud lefel 3. Just i chdi gael profiad, dipyn bach o profiad i mynd ymlaen, cos rhaid ti roed arboth yn ôl i bobl a supportio heina. So, just dipyn bach o brofiad i gallu wneud hynny efo pawb. Mae bobl yn gofyn lle da ni'n gallu wneud gwasanaeth cwsmeriaid. Wel, mae yna bob lle rili isio gwasanaeth cwsmeriaid. Dim bwys be di o, di hotel, beth bynnag ti isio, siop, sbyty, rhywbeth. Mae yna cwsmeriad yna, a rhaid ti dangos bod ti'n gallu siarad, dilio, sortio peth allan iddyn nhw. So, cwsmeriad nhw, dim cwsmeriad ti mewn, na ti allan. So, mae yna dipyn i chdi wneud, a mae yna dipyn o cwrsus i chdi wneud. Gyd i dechrau efo lefel 2, a nas ti'n cael profiad, a ti'n cael fforddus, gyd i mynd i fyny syth i lefel 3, mae yna reid i wneud lefel 2 a lefel 3 mewn blwyddyn neu blwyddyn a hanner, a nhw wedi symud i mewn, maen nhw wedi wneud o'n dda, a wedi symud i fyny, mae'r reolwr nhw wedi dweud, cario ymlaen, a maen nhw wedi wneud o. Mewn lefel busnes, maen nhw'n wneud lefel 2 gyntaf, os nhw'n dechrau o'r ysgol. Os maen nhw'n dod o llefydd arall, cos da ni'n cael lot sy'n symud rownd. So maen nhw wedi wneud lefel 2 efo rhywun arall, a maen nhw wedi fewn i'r swydd newydd, a maen nhw wedi dechrau lefel 3, a wedyn mynd i fyny i lefel 4. Da ni'n gallu wneud o remote, da ni wedi wneud o rhwng yr misoedd yma, a mae wedi gweithio'n dda.
fel arfer, da ni isio wneud observations i gweld sut ti'n siarad efo bobl yn iawn. Dyna'r ochr da ni di stryglo efo. Ond da ni di ennill wan, da ni di wneud observations a da ni di recordio nhw. A wedyn ail chwarae nhw yn ôl a gweld sut mae pethau. So dwi'n rhannu, wel, be dwi'n wneud i rhannu'r observations, da ni di recordio efo'r dysgwyr, a maen nhw'n gweld sut mae nhw wedi wneud efo siarad efo rhywun, neu deilio efo rhywun, neu wneud sortio problemau neu rhywbeth allan. So mae heina wedi bod yn gweithio na, cos maen nhw'n gael amser i edrych yn ôl wedyn be maen nhw wedi wneud, sut maen nhw wedi wneud o, a wedyn newid os maen nhw'n gallu newid o wedyn. So maen nhw wedi wneud yn dda. Alla i weld bod hwnna yn ffordd well os wbeth na jyst bod rhywun yn cael ei arsylwi yn gwneud y gwaith yn well. Achos does e'n byd fel gwylio dy hun yn ôl nag oes i sylweddoli lle mae pethau wyt ti dy hun ddim yn hapus efo a hyn i gyd. A dwi'n meddwl bod hwnna probably yn ffordd i unrhyw berson sydd yn y fforddi i seriously werthuso nhw'i hunain hefyd yn ystod a jyst rhywun arall yn sbio arnyn nhw. O, dwi wedi cael aboth gyn dysgwyr beth, a maen nhw wedi gweld y recording wedyn, a maen nhw wedi deud, dwi newid hynna. A mae tro nesaf, maen nhw'n wedi newid o, mae o'n well, yn dydi. Maen nhw'n hyderus yn neud o y pethau yma. Ynddi, dwi'n meddwl waith critic na chdi dy hun. Dwi'n sbio nôl ar rhywbeth fel hyn, felly. Ond fel dweud eto, da ni'n addasu drwy'r amser, a da ni'n defnyddio'r technoleg sydd gyda ni, ac yn iwsio hwnna i roed profiadau gwahanol i bobl ac i wneud o'n fwy pellgyrhaeddol fel bod unrhyw un yn gallu cymryd rhan yn dydi, really. Mae o'n agored iawn. So, yn amlwg, da ni yn fan hyn gyd yn gweithio yn busnes allan drillo Menai a da ni'n darparu ac yn asesu y sgiliau yna. Ond mae rôl y cyflogwr yn dydi'n holl bwysig yn y bartneriaeth brentisiaeth mewn ffordd. Pwy sy'n licio sôn dipyn bach amdan y gefnogaeth mae'r cyflogwyr yn rhoi? Dwi'n mynd i, os nad ys rhywun yn switcho'i meicroffon i ffwrdd ac yn gwirfoddoli fan, dwi'n mynd i bigo rhywun. Ond jyst i ni gael bach o syniad o sut ma'n mynd i deimlo o safbwynt y gefnogaeth maen nhw'n cael gan y cyflogwyr. Enid, fysa ti'n licio? Na i. Wel, mae berthynas efo cyflogwyr yn bwysig iawn, achos da ni isio ymateb i anghenion y cyflogwyr fel bod nhw yn gallu a ni yn gallu rhoi cymorth i ddatblygu y staff. Wedyn mae o fel cydweithrediad rhwng y cyflogwr, rhyngddo ni fel staff y coleg a rhwng y dysgwr mwyn bod ni yn gallu rhoi y cefnogaeth ora, bod ni'n gweld beth i anghenion y cyflogwr ac anghenion y dysgwr a gallu symud ymlaen. Mi ydyn ni hefyd yn cysylltu yn rheolaidd efo'r cyflogwyr fel bod ni yn cael adolygiad o waith aelod neu y dysgwr. A mae o'n gydweithio oherwydd mae'r cyflogwr yn ran mawr o'r prentisiaeth. Achos yn nhw yn y llefydd waith sydd yn datblygu sgiliau'r unigolyn. A mae o'n berthynas glos lle mae rhaid i bawb cydweithio fe'i gilydd achos mae gynnon ni yr un nod i gael staff sydd yn cymhwyso ac yn staff profiadol ac yn gallu ymateb i rôl swydd lle. Mae'n dweud, mae'n dyled ni'n fawr mewn ffordd i gyflogwyr sydd yn buddsoddi yn y bobl ifanc a mewn hyfforddi i'w staff, achos mae o, fod nhw'n gorfod talu am yr hyfforddiant, maen nhw'n dal yn gorfod roed y gefnogaeth na i fewn, ac wrth gwrs mae unrhyw un sy'n rhedeg busnes, mae'r amser rhywun yn costio bres yn dydi. So mae'n dyled i fawr, dwi'n meddwl. Yndi, a mwyaf mae'r cyflogwr yn rhoi i fewn, y mwyaf maen nhw'n cael allan ohono hefyd, achos mae y staff yna yn datblygu i fod yn weithio sydd maen nhw'n gallu dibynnu ar ac yn effeithiol. Ia, yndi. So, dwi'n mynd i ofyn i Clare wan, ti wedi bod yn ddistaw yn y cefndir, Clare. Os yna unrhyw gwestiynau ydi dod i fewn o gwbl, allan ni ddechrau meddwl am ateb nhw? Wel, oes, mae gennym ni cwestiynau sydd wedi dod i fewn trwy e-bost. Mae pawb ar y livestream yn swyl ofnadwy bod yma. Dwi wedi synnu
Ond mae yna pobl yn gwrando arna ni ac da ni wedi cael neges gan Glenda a dwi'n meddwl bod Glenda yn athrawes a mae hi wedi gofyn ydy o'n bosib cael recording o'r trafodaeth yma i gyrru i'r ysgolion. So dwi'n meddwl bod hynna yn rhywbeth werth chweil. So nawn ni drio cyfro rhai o'r cwestiynau yma. So mae yna cwestiwn wedi dod i fewn yn gofyn faint oed oes rhaid i rwy'n fod i wneud prentisiaeth. Nawn ni jyst atgoffa pawb, dwi'n meddwl, os mae hynna'n bosib. Dwi'n meddwl, mae prentisiaeth yn gored, dwi'n meddwl bod mi fyddwn ni'n gweld wan mwy o bwyslais ar gyfleoedd i bobl ifanc sydd eisiau mynd i mewn i'r byd gwaith. A dwi'n meddwl y byddwn ni'n blaenoriaethu pobl ifanc hynny sydd eisiau gwneud y cam cyntaf ne o'r ysgol i fewn i brentisiaeth. So mi allith rwy'n gychwyn ar brentisiaeth yn 16 oed mewn rhan fwyaf, swn i'n deud, o'r meysydd prentisiaeth sydd ar gael. Mae yna rei ffrydiau a sectorau a lefelau lle mae gofyn i rwy'n fod yn hun. Oherwydd mae prentisiaeth gan bod o'n dibynnol ar dysgu sgiliau yn ymwneud efo gwaith ac ar ddangos bod chi'n gallu gwneud sgil yn y gweithle fel tai. Mae o'n dibynnu bod chi yn y swydd iawn i allu arddangos y sgiliau yna. So mae yna rei lefelau wrach mae disgwyl i rwy'n fod yn hun. A dwi'n gwybod mae Enid wedi sôn a dwi'n meddwl bod Glenda wedi sôn am rei lefelau lle mae gofyn i bobl fod yn 18 oed cyn y ganw gychwyn ar brentisiaeth ar y lefel yna. Ac wrach os di rwy'n yn dymuno gwneud prentisiaeth gradd, wel wrach fydden nhw'n aros yn yr ysgol neu dod i'r coleg i wneud lefel A wedyn dewis yn ôl 18 ar y dewis nesaf yna, felly da bod gennyn nhw gyflogwr. Ond mae gennyn ni hefyd rei prentisiaid. Mae lot o bobl ifanc wrach yn dymuno gwneud y cam trydyddol sef y lefel A cyn bod nhw'n mentro i fyd prentisiaeth. A mae hynny'n, da ni'n gweld hynny wrach mewn sectorau fatha peirianneg a phethau fel hyn. So dwi'n yn gwybod os oes rhywun arall eisiau ychwanegu at hynna, yn enwedig efo iechyd a gofal wrach o pam fod y sectorau yna yn 18 Enid. So ti'n licio deud? Da ni'n edrych ar unigolion sydd yn 18. Y rheswm mwyaf ydy am bod y cartrefi gofal a'r sefydliadau gofal ddim yn mynd i gyflogi unigolion ta ma nhw bron iawn yn 18, oherwydd tydyn nhw ddim yn gallu cyfri nhw yn eu rhif staff. Mae staff sydd o dan 18 yn gorfod cael eu cysgodi neu bod nhw'n cysgodi staff eraill. Wedyn, yn y sector yna, tydi'r cyflogwyr ddim yn cyflogi rhai sydd o dan 18. Mae o'n tueddu fod, unwaith maen nhw yn dod i fyny 18. A nes di, Louise, hefyd dweud os oes yna rhywun yn gweithio mewn maes arlwyo ag ati, os dyn nhw mewn sector, os dyn nhw'n gweithio mewn lleoliad penodol, maen nhw'n gorfod bod yn hun, ia? Os ma'n dibynnu efo coginio, mae rei kitchens ddim yn cymryd nhw ymlaen tan maen nhw'n 18 gan bod nhw'n gweithio fod dipyn o machinery gwahanol, wel dim machinery, ond mae yna jans da fo insurance a pethau felly, maen nhw'n gorfod bod dros 18. A nes di hefyd, Glenda, yn do sôn efo lefelau uwch yn y... Do, achos os maen nhw'n rhoi adborth, maen nhw'n gwachad be mae pawb arall yn neud yn y swydd a monitro gwaith nhw. Rhaid fod nhw bod yn cyfforddus i roi adborth yn ôl iddyn nhw, enwedig os maen nhw'n hynna nhw yn dechrau o wneud rhyw gwaith. So just profiad dio, mae'n neud yn siŵr bod nhw'n gynnu fo digon o profiad i roi adborth yn ôl i bobl sydd hynna nhw neu wneud rhywbeth yn wrong neu gwachad be maen nhw'n neud. So dyna pam dwi'n meddwl maen nhw'n gofyn bod yn hynna i dechrau'r prentisiaeth. Ond ar unig sôn yn do, Wendy, yn gofal plant, maen nhw'n cael cychwyn yn 16 oed. Mi gan nhw gychwyn ar lefel 2 yn 16 oed. A wedyn, just fel oedd Glenda ddeud, mwyn mynd symud ymlaen, maen nhw gynnu ni gymwystad newydd wan yn gofal plant, a maen nhw wedi deud yn bendant, mae rhaid nhw fod yn orychwilwyr i wneud lefel 3.
So, yn amlwg, fel y Gwenda'n dweud, dyn nhw ddim yn oruchwilio staff eraill pan maen nhw'n dŵad i fewn i'r maes am y tro gyntaf. So, mae eisiau magu'r hyder, magu'r sgil, magu'r profiad, mwyn gallu arwain staff eraill, roed cyfarwyddiadau i staff eraill, roed adborth i staff eraill, ac i staff eraill parchu nhw, mae eisiau dipyn bach o oed a profiad i gael parch, does. Wedyn, so, da ni'n disgwyl bod y genod sydd yn gwneud gofal plant yn 18 i wneud yr lefel 3, ond fel o'n i'n dweud, yn iechyd a gofal plant a phobl ifanc, ni sydd yn gwneud yr ochr yna o gofal plant, o iechyd a gofal, mae nhw'n disgwyl os mae nhw'n symud ymlaen i fod yn, be maen nhw'n alw'n advanced practitioner, neu i fod yn rheolwr, mae rhaid nhw fod yn 19 oherwydd natur y fath o ofal a natur y fath o bethau maen nhw'n delio hefo. Ie. A dwi'n meddwl, mae'n siŵr bod o rhywbeth yn debyg i chdi Laura fa trin gwall, mae pobl yn cael cychwyn yn 16 oed, ond os yna swydd yma'n bach mwy o gyfrifoldeb, angen bach o brofiad. Maen nhw'n cychwyn efo ni tueddol yn syth yr ysgol yn 16 a maen nhw'n datblygu naturiol ar lefel 3. Da ni yn gofyn bod nhw wedi bildio rhyw fath o clientele lle. Cyn symud ymlaen i lefel 3 a da ni'n pwysleisio ar hynna munud maen nhw'n cychwyn sy'n bod nhw'n ymwybodol yn efo hyd. Jyst am bod nhw angen y profiad o fedru wneud fatha gwasanaethau gwahanol a cael y clientele gwahanol. Symud ymlaen i lefel 4 wedyn maen nhw'n tueddu bod chdi bach hyn eto jyst mwyn cael profiad cos mae hwnna'n fwy am redag salon fatha managerial lle. Mae'n specialisio mwy mewn fatha skin and scalp conditions. So mae'n angen y profiad na tu ôl iddyn nhw a yn gallu gweithio'r ochr busnes yno fo neu dyn nhw'n mynd i gallu gwneud y cymhwyster lle. Yeah. So dwi'n meddwl bod i ateb y cwestiwn, mae rhywun yn gallu cychwyn yn syth, mae'n rhan fwyaf ei sydd yn 16, ond mae'n gyfle i rhywun weithio i fyny trwy'r lefelau a trwy hynny wrach maen nhw'n mynd i fewn ar y lefel yna pan maen nhw wedi cael y profiad a'r gallu a'r sgiliau yna dan i belt ac ebyn yn amser maen nhw'n cyrraedd y lefel penodol, gobeithio bod nhw wedi cyrraedd yr oedran penodol o ran hynny. Di hynny'n ateb y cwestiwn ti'n meddwl, Claire? Dwi'n meddwl mae hynna di ateb y cwestiwn. Dwi'n meddwl hefyd, gai jyst bwtio fewn. Cei, siwr, Wendy. Ie, jyst eisiau deud hefyd, mae'n eisiau ni gofio hefyd, cofn bod gen ni bobl sydd yn gwrando, dydy y prentisiaeth ddim just i pobl ifanc. Na, chdi. Byddwn ni'n sôn amdan pobl 16, 17, 18, 19, gan nhw fod yn ei 30, 40, mae'n gorad i bawb, rhaid gofn bod pobl yn meddwl bod nhw rhy hen, dydyn nhw ddim yn rhy hen i wneud o. Na, byth rhy hen i ddysgu, dim byd. Diolch yn fawr iawn, Wendy, mae hynny'n bwynt andros o bwysig. A mae gynnon ni lot o brentisiaid sydd yn hyn a wrach ddim wedi cael y cyfle i jyst ennill cymwysterau, di mynd syth o waith o'r ysgol wrach a jyst wedi gweithio a wrach bod prentisiaeth yn ffordd iddyn nhw gael cymhwyso a tystysgrif i ddangos bod nhw yn gallu gwneud. Dyna di'r sy'n neis amdano cymwysterau sydd o fewn fframwaith prentisiaeth. Mae o'n galluogi hynny. Sgen ti gwestiwn arall, Claire? Wel, mae Glenda di dod nôl at ni a mae Glenda'n gweithio i Gyrfa Cymru. Mae hi yn mentor STEM. So Glenda, da ni yn neud Facebook Live pnawn ma am 2 a mi fydda ni'n cyfro rhai o'r pynciau STEM. So os ti'n gallu ymuno adag yna, gwych. Ie, oes. Fes ti ddeud wrth Glenda hefyd, mi fydd y recordiad o hwn ar gael a fysa ni wrth yn bodde'n rhannu nhw efo ysgolion. So mae bob un o'r rhain da ni'n neud, a dwi'n meddwl bod ni'n neud 3 gyd, 2 Gymraeg a 1 Saesneg, ie? 2 Gymraeg a 2 yn Saesneg. 2 Saesneg, mae'n ddrwg gennau. A wedyn, a dwi'n yn nhw gyd, so well fi gofio hynna. So mi fydd hynna i gyd ar gael i rannu efo ysgolion, bydd. Bydd. Cwestiwn holl bwysig sydd yn dod i fyny gyda ni bob tro wastad, tro ar ôl tro yn nosweithio agorad, ydy y cwestiwn ar sut mae person yn ffeindio cyflogwr i wneud prentisiaeth efo. A cwestiwn sy'n cael ei gofyn lot ydy, wneith y coleg ffeindio cyflogwr i ni. So ella bod ni angen treulio chydig amser ar hynna. Okay. Wel, ia, a mae o'n gwestiwn da mewn ffordd, achos falle bod person ifanc sy'n dod syth o'r ysgol, hwn fydd i cam cyntaf nhw i fewn i gyflogaeth o bosib. So mae o'n gwestiwn ofnadwy o berthnasol. So dwi'n meddwl bod o'n, dwi'n meddwl bod fi wedi dweud ar ryw bwynt yn y sgwrs, dwi'n meddwl bod o
bod fi unrhyw berson ifanc sydd yn gwybod bod nhw eisiau dysgu yn y ffordd yma. Mae syniad da iddyn nhw ddechrau ffindio a gwneud y cysylltiadau yna hefo cyflogwyr wrach gofyn am brofiad gwaith ag ati. Dwi'n gwybod bod hynny'n bach yn anodd yn y cyfnod da ni yn efo wrach, ond wrach bod o'n syniad iddyn nhw feddwl amdani nhw gael blas o weithio yn y maes yna hefyd. Ond mae gennym ni fel grŵp Llandrillo Menai a Busnes at Llandrillo Menai lot o gysylltiadau efo cyflogwyr yn barod ac mi dyn ni yn cael ceisiadau gen bobl ifanc yn syth o'r ysgol eisiau dod i wneud prentisiaeth a mi ydyn ni yn gallu helpu nhw yn y broses o leoli efo cyflogwr. Ond dwi'n gwybod, os rhywun arall eisiau deud dipyn bach amdan, o'ch chi'n sôn o blaen amdan y gwaith, da chi'n gallu neud i matcho bobl efo cyflogwr? Sgynna chi, da chi'n neud rhywbeth fan yn y maes, da chi'n gweithio yma? WPO's Work Placement Officers, maen nhw'n neud pethau, fel arfer maen nhw'n trio neud y dysgwyr o prospective dysgwyrs i cael cefnogi efo cwmni. Siarad efo reolwr a gofyn os gen nhw profiad mewn gwaith yn y lle nhw. Ond mae gynnon nhw rhyw spreadsheet beth bynnag mae o. Mae gynnon nhw companies ar y system yma sy'n dangos maen nhw'n trio ffeindio'r apprentisiaeth a mae'r apprentisiaeth tre'n ffeindio gwaith. So maen nhw'n trio matcho nhw i fyny os mae hynna'n digwydd. Fel arfer maen nhw'n trio encourage nhw i mynd i mewn i'r gwaith lle i gofyn am gwaith, cos mae hynny yn dal y confidence i nhw, hyderus i nhw, bildio hynny i fyny. Ond mae yna matching service. A hefyd, da ni'n siarad efo bobl allan yn gwaith, a mae yna rei mam neu dad yn gofyn iddyn ni sut da ni'n neud o. Wedyn, da ni'n gyrru e-bost i'r coleg, i'r adran maen nhw'n eisiau bod mewn, a gofyn ffordd na da ni'n neud o hefyd. Mewn sgwrs. A dwi'n meddwl bod os ydy'r person ifanc ei hun yn gwneud y cyswllt cyntaf yna hefo cyflogwr, mae yn dangos bod y person yna'n keen a bod nhw'n awyddus i fod yn gweithio. A dwi'n meddwl, bod o'n anodd wrach jyst cymryd y cam cyntaf yna i wneud, mae yn rhywbeth, mae'n sgil bywyd ofnadwy o bwysig i'w feithrin. Os o'n i'n cynghori unrhyw berson ifanc i fod yn cychwyn efo hynna os dyn nhw o ddifri am fynd i chwilio am waith. Ond dwi'n gwybod bod Gyrfa Cymru hefyd hefo y gwasanaeth be maen nhw'n galw yn Apprenticeship Matching Service, lle mae cyflogwyr yn hysbysebu swyddi sydd ar gael i brentisied. So mi fydda'r unrhyw berson ifanc edrych ar y gwasanaeth hwnnw os dyn nhw'n chwilio am gyflogwr. A fel ni'n deud, os dyn nhw'n cysylltu gyda ni, mi newn ni'n gorau i drio ffindio o hynny dyn ni'n wybod am gyflogwyr sy'n chwilio am brentisied a dyn ni'n gwneud y gorau. So does dim rhaid a mae lot o lwybrau prentisiaeth. Maen nhw wrach yn gallu dod i'r coleg am gyfnod byr beth bynnag i wneud chydig o'r cymhwyster tra maen nhw'n chwilio amdan cyflogwr addas. A weithiau mae cyflogwyr yn dod ata ni i ofyn pwy sgynna ni ar yn cyrsiau ni yn y coleg hefyd. So mae'n gweithio mewn amryw o ffyrdd. A dwi'n meddwl, mi allith rwy'n fod yn hyfforddi ar elfennau gan ddibynnu ar y brentisiaeth, elfennau o'r brentisiaeth hynny yn y coleg heb gyflogwyr. Dwi'n iawn i ddeud hynny, dwi'n meddwl rwy'n eisiau chwanegu rhywbeth at hynny. Mae'n ddrwg gynna i. Mae'n ffôn i newydd neu sôn rhywbeth, dwi'n ymddihiro. Ffôn pawb yn neud hynna wan. Hynna'n ateb y cwestiwn, Claire. Yndi, diolch. O, mae fi wrthi wan. Sori am hynna. Newyddion, mae rhaid bod rhywbeth di digwydd. Mae rhaid bod rhywbeth di digwydd, reit. Dyla ni sôn amdan anghenion ychwanegol ella os pa cefnogaeth. Mae hynna'n cwestiwn sydd yn cael ei gofyn lot. Dydwch os oes na myfyriwr sydd yn dyslexic enghraifft, sut mae'r coleg yn gallu cefnogi nhw trwy prentisiaeth? Wel, dwi'n meddwl bod mae hwn eto yn cwestiwn ofnadwy a dwi'n meddwl bod ymwybyddiaeth ni rwan o
gyflyrau wrach sydd yn unig yn anodd I bobl ddysgu mewn ffurfau aroliadol, fatha lot o sgwennu ac aroliadau, felly dyn ni yn deall yn well amdan gyflyrau felly. Ond wrth gwrs, mae prentisiaeth yn agored I unrhyw un sy'n dysgu mewn gwahanol ffyrdd, a dyn ni'n addasu y dysgu drwy brentisiaeth I siwtio y person yni. Dyn ni yn cefnogi prentisiaid mewn lot o wahanol ffyrdd, a dwi'n meddwl falle gallith bob un ohonych chi ar y sgrin ddeud yn well na fi o enghreifftiau o gefnogaeth dyn ni'n rhoi I ddysgwyr sydd wrach hefo anghenion ychwanegol I beth fatha dyslexia neu spectrum autistic neu rhywbeth fel yna. Os ydych chi rwy'n dweud pa gefnogaeth fysa ni'n rhoi mewn achos fel yna? Wel, na I gychwyn, Christine, mond I sôn sut fysa ni'n cychwyn. Pa mae dysgwyr yn dod ata ni ac yn cael eu cyfweld, da ni yn trafod beth di anghenion yr unigolyn, a mae yna drafodaeth yn digwydd fel bod ni yn ymwybodol ac yn medru gwneud darpariaeth i'r unigolyn yna. Wedyn, mae'r unigolyn yn gwneud yr asesiad west, fel bod ni'n gweld beth di y lefel mewn rhif a mewn gwaith ysgrifenedig. Ac o hwnna, da ni gallu symud ymlaen wedyn. Achos mae'n dibynnu'n union ar y maes rhaglen. Achos yn gofal, oherwydd y cymwysterau newydd sy'n dod rwan, mae y dysgwyr gofal yn gorfod eistedd asesiadau. A wedyn, ella bod hynny'n golygu bod nhw'n mynd I gael mwy o amser I wneud yr asesiad, ella bod yna bethau fel reading pens ar gael iddyn nhw. Felly, trafod hefo'r dysgwr, a nid yn unig trafod ar y cychwyn, ond mae hon yn drafodaeth sy'n mynd ymlaen ym mhob cyfarfod I wneud yn siŵr bod ni yn ymateb I anghenion yr unigolyn. Na ddim rhyw blancad ydi o bod ni'n edrych ar bawb yr un ffordd lle. Felly dyna beth yw'r cychwyn I ni yn gofal lle. Ie, a dwi'n meddwl bod mae'n ei gyfrifoldeb arna ni fel darparwr hyfforddiant beth bynnag I fod yn siŵr bod ni'n cefnogi dysgwyr mewn ffordd sydd yn addas i'w anghenion nhw, a wedyn fel mae Enid yn deud, pan dyn ni'n cofrestru unrhyw brentis o'r newydd, dyn ni yn gwneud profion yn swnio dipyn bach yn ffurfiol, ond profion ydyn nhw, ond maen nhw yna I helpu ac adnabod y llefydd mae rwy'n isio y gefnogaeth ychwanegol yna. Dyn nhw ddim yna I weld be mae rwy'n ddim yn gallu wneud mwyn I gael wneud yna, ond maen nhw yna I ni weld pa help ychwanegol da ni angen rhoi I unrhyw berson gan ddibynnu ar beth yw anghenion ychwanegol nhw. Dwi'n meddwl hefyd, I fynd ymlaen o oedd Enid yn deud, dachod mae yna rhain dod o'r ysgol ac yn deud, dachod bod nhw wedi cael eu profi bod nhw efo dyslexia neu rhywbeth fel allu. Ond o fatha profiad sydd gen I, da ni wedi cael pobl yn dod ata ni sydd wedi mynd trwy'r ysgol I gyd a heb ddeud dim neu heb di gael y cefnogaeth ar gael lle. So da ni wedi cael lle da ni'n gyrru nhw amdan y profion a wedyn am bod ni wedi sylwi a wedi trafod o efo nhw fatha, o mae yna rhywbeth bach yma, dwi'n meddwl bod chdi rei gyffyrddus efo gwneud neu so ella da chi'n sylwi bod nhw allan cymryd mwy amser, dach chi'n lot o bethau gwahanol does. A da ni dal yn dysgu nhw fo, ond da ni bob tro'n pwysio iddyn nhw gael y prawf ma wedyn iddyn nhw gael yr help ma'n angen. A dach chi'n dysgu nhw ac asesu nhw mewn ffordd gwahanol. Dach chi'n ella neud o mwy ar lafar na gwaith ysgrifenedig a felly. Efo hairdressing yn enwedig, mae o fwy visual, fatha learning dydy, so trio neud o fel mwy a siarad drwyddo fo'n lle bob dim ar bapur lle maen nhw'n gorfod refaisio hefyd. So just trio gweithio fo'r dysgwr na, dach chi'n yna pethau bach dwi wedi fy pigo fyny ar YouTube a felly neu pan ni'n neud PGC efo revision efo post-its yn bob man yn lle bod o'n un llyfr I ddysgu allan o. So, a dach chi'n da ni'n dysgu wrth fynd, so da ni bod yn cymryd adborth gyn y dysgwr na o be sy'n gweithio iddyn nhw neu be ddim neu wbeth da ni heb di drio blaen. So, dach chi'n ma pob o wahanol a mae o'n masif dydy, dydy o'n just un peth lle. So. Mae hynna'n wir, a dwi'n meddwl
Mae mor bwysig i ddeud, dwi'n meddwl bod fi'n siarad amdan pawb ohono ni fan hyn, dyn ni wir yn trio gweithio hefo be mae pobl yn gallu wneud, ddim be maen nhw ddim yn gallu wneud, a dathlu hynny yn ytrach na meddwl, achos mae pawb yn dysgu mewn ffyrdd gwahanol, a mae pawb efo doniau a chryfderau a sgiliau gwahanol, a wedyn mae'n dweud, da ni eisiau adeiladu a chwarae i cryfderau pobl a helpu lle mae angen yr help ychwanegol yna, fel bod pawb yn gallu llwyddo. Oes yna rhywbeth arall, Claire? Wel, dwi'n meddwl, da ni wedi trafod dipyn amdan be da ni'n neud i goroesi yr sefyllfa sgynnon ni ar hyn o bryd trwy defnyddio gwahanol technoleg fel y Zoom a'r Facebook Lives, ond da ni... Oes na unrhyw beth da ni angen siarad amdan ynglyn â hynna parthed dechrau nôl ym mis Medi? Ydyn ni'n rhagweld unrhyw newidiadau, mae hynna'n pwnc trafod i bobl. Fydd prentisiaethau dal i bwrw ymlaen fel arfer? Dwi'n meddwl ar y funud, da ni'n dal i recriwtio prentisiaid newydd mewn lot o gwahanol llwybrau da ni'n cynnig yn nhw, achos mae'r cyflogwyr yn dal yna, maen nhw'n dal i recriwtio, so mae'r cyfleoedd yna i brentisiaid newydd. A dwi'n meddwl fel da ni wedi drafod yn eitha eang bore yma, mae pawb di addasu yn y cyfnod 3 mis dwytha yma. Dwi'n 3 mis, mae'n 3 mis a mwy wan yn dydy. A bod ni wedi dysgu cymaint yn hunain yn y cyfnod yma o sut i ddefnyddio technoleg ac ystod reit eang o technoleg. Da ni'n defnyddio Google Suite, fatha Google Classroom, Google Meet, Hangouts, WhatsApp, Facebook. Da ni'n defnyddio, mae pobl yn gweithio ar eu ffôns, maen nhw'n gweithio ar laptops. Da ni'n defnyddio unrhyw beth sydd gennym ni, achos mae pobl efo offer gwahanol, a da ni'n addasu i wneud i beth gennym ni weithio lles gorau y dysgwr. Byddwn ni yn cario ymlaen, da ni'n gweithio ac yn monitro yn ddyddiol beth sy'n digwydd o ran canllawiau i sectorau gwaith gwahanol a sut mae hynny'n agor i fyny'n ar y deg, ac wrach bod ni'n bach mwy ar y deg yng Nghymru lle mae rhai sectorau yn agor i fyny, ond dwi'n rhagweld mae agor y byddan nhw, ac y byddan nhw eisiau bobl i weithio yn nhw, a mi fydd y cyfleoedd yna. So, fyswn ni'n awgrymu unrhyw un sydd â diddordeb mewn gwneud prentisiaeth i gysylltu hefo ni, i drafod be maen nhw eisiau gwneud, a mi wnawn ni'n gorau i ffitio hynny ymlaen. Di hynna'n ddigon i ateb y cwestiwn yna. Mae hynna'n wych. Mae jyst un sylw arall dwi eisiau gwneud os cai. Achos mae di'n haro fi yn ystod y sgwrs yma. Mae dim ond merched ydyn ni ar y sgrin yma heddiw yma. A dydy hynny, dwi'n meddwl mi neb fynd o yma sy'n gwrando meddwl, dwi'n mynd i fanna, achos os ym dynion yna o gwbl yn gweithio yn y busnes allan llynau yma. Dydy hynny ddim yn wir chwaith na chdi. Allwn ni jyst gael rhyw fath o syniad o faint o ddynion ifanc a hogiau sy'n gweithio yn eich meysydd chi, sut mae hynny'n gweithio o fewn sector? So ni'n jyst yn mynd rownd y sgrin yn sydyn i bobl gael syniad o sut, os o'n i'n fachgen yn gwylio hwn wan, sut ydych chi'n denu fi i fewn i'ch meysydd chi gan ystyried, mae dim ond rhyw hen ferched sgynnon ni ar y sgrin yn fan hyn o flaen pawb. Na i gychwyn yn enid o Sky, please. Wel, yn bendant yn y maes gofal, mae ganddo ni dipyn o brentisiaeth sydd yn ddynion yn dod i mewn i'r maes, a dwi'n meddwl yn y cartrefi gofal, mae yna lot o ddynion yn gweithio, a maen nhw'n dod atan ni i wneud cymwystera. Felly mae'r maes gofal yn faes sydd yn cynnig lot yr un cyfleoedd i ferched a dynion. Da iawn, falch o glywed. Beth am gofal plant, Wendy? Os yna lot o fechgyn a dynion yn gweithio yn y sector yna? Mae yna fwy o dynion yn gweithio yn y maes iechyd a gofal plant a phobl ifanc. Am gen i lot o ddysgwyr sydd yn dynion a dynion ifanc. Da ni wir angen hogia o'r ysgol a dynion feddwl am dod i fewn i maes gofal plant, o ran gofal plant ar y cwrs chwarae, cwrs
children's care learning, play and development. Please dwch, cos da chi'n dod â persbectif wahanol ar chwarae, da chi yn edrych ar y risgiau bethau'n wahanol, mae gennych chi rhywbeth extra i gynnig, a sa'r pobl yn snapio nhw fyny os fysa dynion a bechgyn yn dod ato ni. So dyma bod hynny yn werth i ddeud. A Laura, nes di sôn amdan cyrsiau, dim bod ni isio stereotypio, ond barbwriaeth a pethau fel ein hefyd. So faint o hogia sy'n gwneud cyrsiau trin gwall a harddwch gyda chi? Gennym ni ryw 20 i gyd efo'i gilydd sy'n gwneud barbro fwy na dim lle, ond eto fath oedd Wendy'n deud, da ni'n annog hogia i wneud y trin gwall hefyd, mae'r salons wrth i bodd efo hogia yn gweithio na maen nhw'n dod a fatha rhywbeth gwahanol i fewn yna lle. Sgennon ni ddim staff fatha trin gwall a harddwch sydd yn ddynion, ond pwy bynnag sydd wedi dod ato ni yn y gorffennol, dim bwys gennym nhw'n gwbl, dachod fatha maen nhw'n cael eu trin fatha pob arall a dyn nhw'n gweld dim byd fatha yn rong efo felly. Dyn nhw'n gwneud, mae yna ddigon o hogia ar y cyrsia lle. Dach maen nhw wedi cymysgu rhwng genod a hogia, so na, maen nhw'n ffain. Yndi. A swn i'n dychmygu hefo lletygarwch ac arlwyo ac ati fyd, mae cyfleoedd i unrhyw un yn hynna? Oes, ar hyn o bryd, da ni'n gweld bod yn y gegin mae yna fwy o ddynion, ond eto mae yna lot fwy o ferchaid yn dod trwad ers o'n i'n gweithio yn y gegin flynyddoedd yn ôl. Ac front y haws mae yna fwy o ferchaid, ond eto mae yna fwy o dynion yn dechrau dod i fewn i hwnnw fyd. So, ie, fydd o'n irwyn sy'n gwneud, really. A dio'r fath i ti, Glenda, mae dynion yn gweithio rhyw fath yn y sector? Ia, does na'n problem efo ni yn y sector ni. Mae'n hannar a hannar, dwi'n meddwl, o ddynion a'r merchaid yn neud y swydd. Lefel 2 i fyny'r i top, i'r lefel a uwch. Mae nhw'n hannar, dwi'n meddwl, efo'r dynion. Ie. Dwi'n meddwl bod yna neges bwysig i roed hynna, achos os o'n i'n eisiau neb cael cam argraff, jyst am ddod yn ferched ar y sgrin. Ydych chi dorri ar draws, sori de, ydych chi nath ni siarad gyna fo, especially dynion o'n di bod adra methu mynd y 3-4 mis heb dorri gwalla, maen nhw wedi bod, swn i feddwl yn potsian mwy na be mae genod wedi bod yn neud. So, ella bod hwn ydy'r amser ydyn nhw'n feddwl, dach beth, dwi'n really da neu hyn, dwi'n really ffansio mynd i fewn i dorri gwalla. A dach mae'n gallu bod yn hollol wahanol i be maen nhw wedi bod yn gwneud, o'n y hogyn oedd yn gweithio fi blynyddoedd yn ôl. Dwi'n cofio client sy'n gofyn efo, sgod hyn oedd eich eisiau gwneud yn gadael ysgol. O na, mynd i'r armi, ond o'n i wedi torri mewn glin, so dwi wedi dewis trin gwall yn lle. So mae'n gallu hollol flipio drostodd i rhywbeth. Dach ella bod nhw rhyw oed wedi cael diddordeb yn efo gynt a bod hyn wedi gwneud yn ôl sylwi, so... Yn hollol. A dwi'n meddwl, mae efo unrhyw beth mewn bywyd, peidiwch a jyst cymryd yn ganiataol, mae fel ne, da chi wedi feddwl mae hi. Cadwch eich meddwl yn agored, a fel ne, sy'n ni'n croesawu unrhyw un o bob gallu, o bob lliw, o bob llun, o bob rhyw a gati. Jyst i ymuno hefo ni, ac fel dweud, os da chi teimlo bod hwn yn ffordd sy'n siwtio chi o ran dysgu a meithrin sgiliau a cymwysterau, wel, sy'n ni yn awgrymu i unrhyw un ystyried prentisiaeth. So dwi'n ymwybodol bod ni wedi bod wrthi am awr rwan, coeliwch na fideo. A dwi'n meddwl bod fi, o'n i bai bod yna rhywbeth arall wedi dod i fewn o ran cwestiynau yn frys, mi na i gloi, Claire. Na, does dim byd arall. Ella, pan da chi'n cloi'r Rhianwen, ella sa fo yn syniad jyst rhoi hysbys bach i cyflogwyr, cos da ni heb sôn amdan be os ydych chi'n cyflogwr sydd yn dilyn y rhaglen ma bore yma, be maen nhw angen wneud, os maen nhw wir isio cymryd prentis ymlaen, ella bod y jyst werth cynnwys hynna pan da chi'n cloi. Ie, diolch yn fawr, Claire, am atgoffa fi. Mae hynna, da ni wedi sôn chydig bach amdan gyflogwyr a'r gwaith pwysig maen nhw'n wneud i gefnogi prentisiaid sgynnon ni ar yn llyfrau, ond mae o'n hollol wir. Da ni mewn cyfnod anodd, da ni isio i gyflogwyr ystyried cymryd prentis fel y ffordd o ddod â bobl newydd i fewn i'w busnesau nhw, ffordd o fuddsoddi mewn person ifanc neu person newydd i'w swydd o fewn i'w sefydliad nhw. Mae o'n ffordd gallwch chi gymryd person ymlaen. A mae hwn yn wir hefyd i person ifanc sy'n eisiau mynd i siarad efo cyflogwyr. Dydwch hyn wrthyn nhw. Os ydyn nhw'n cymryd person ifanc ymlaen fel prentis,
Mae'r hyfforddiant maen nhw angen ar gyfer cyflawni'r brentisiaeth yn dod i gyd yn rhad ag am ddim. Mae'r profiad yna dyn ni yn gallu rhoi fel coleg i gefnogi y person ifanc a cyflogwr yna yn dod yn rhad ag am ddim i chi. Yng Nghymru mae prentisiaethau am ddim yn bwysig ofnadwy, cofio hynna. Ac pan ddech chi'n ystyried bod prentis yn hyfforddi am 19 mis o leia ac yn aml yn hirach na hynny, mae gwerth yr hyfforddiant yna wir yn werth i gael. So mae o yn rhywbeth gwerth chweil o safbwynt cyflogwr ac o safbwynt person ifanc. Ond i gloi, swn i'n deud, mae lot wrach o bobl yn meddwl bod prentisiaeth mond ar gyfer y bobl yna wrach sy'n mynd i llwyddo cystal yn yr ysgol. Swn i'n deud nad ydy hynny bendant ddim yn wir. Gobeithio bod chi wedi clywed bore yma bod yna brentisiaeth i unrhyw un, diolch bwys pa faes maen nhw eisiau hyfforddi yno fo. Mae gennym ni sesiynau eraill yn rhedeg sy'n ymwneud efo sectorau gwahanol ag ati, ond mae yna lwythi o brentisiaethau sydd ar gael i chi. A maen nhw ar gael i'r bobl yna sydd eisiau dysgu drwy weithio, sydd eisiau gweithio'n galed i wneud cyfraniad yn y gweithle ac gwella'u hunain drwy y cymwysterau maen nhw'n gael. Dydy o ddim yn opsiwn hawdd, ond mae o ar gyfer pobl sy'n dysgu mewn ffordd wahanol a sy'n eisiau gwneud y gwahaniaeth yna. So, os da chi'n meddwl bod hwnna'n siwtio chi, bod chi'n gyflogwr neu'n berson ifanc, plis cysylltwch efo ni ar wybodaeth. Gobeithio da chi'n weld ar waelod y sgrin, ac mi wnawn ni beth fedrwn ni i sicrhau bod gennych chi leoliad prentisiaeth sy'n siwtio chi. A dwi'n meddwl ar y nodyn yna y gnawn ni gloi. Dim ond i mi ddiolch o galon i pawb o'na chi sydd wedi ymuno hefo ni yn ystod y darllediad byw yma. Ac os da chi'n gwylio fo eto, da iawn chi. A fel dweud, diolch yn fawr iawn i chi am wylio eto. A diolch yn fawr iawn i chi gyd fel panel sydd wedi sgwrsio hefo fi heddiw. Dwi'n gobeithio bod chi wedi dysgu rhywbeth newydd am brentisiaeth i chi sy'n gwrando ac byddwch chi'n gwylio eto. Diolch yn fawr iawn.